No prisoners. Gaga. Hold it. Kakapo. I'm still hungry. For you, hermanita. Nag-walk din siya eh. Walk yard? We survived. Lugi ako at long range eh. Walk yard? Lang ako eh. Sayang, 104 yun. Bakit? Kala mo, papalagad kita doon. Nakabandal ka eh, syempre, mapalag ka talaga. Sinong baliwang hindi? Ang daya naman nung classic mo! Hoy! Tatago ka na sa corner dyan. Uli.